Berarti ngiring pamargi jero mangku siki. Déwa Déwi sané irika. Terus. Lantur Déwa Mangku Tirta Surya, margiang irika mungguh. Terus. Lantur mangkin Déwa Mangku ri sampun puput, ring Surya Prabasa Surya. Terus. Ini sampun. Ulun banten, gelis banten, kemudian terus, terus lagi, Déwa Mangku. Terus. Margiang. Omong-omongin dumun nggih. Puniki sareng sami mangda trepti, mangda tertib. Omongin dumun wewalungan. Risampun among jejadu. Don Pelawu. Yén sampun mangkin. Kambing terang ya, dengan kambingnya. Jero mangku margiang tirta ring wewalungan sami. Apisan natah pembersihan mangkin. Oke, terus. Ayabang ka wewalungan niki. Sampun. Sedurung punika, pisan malih pisan natap banten niki, banten. Santukan sampun puput natap banten ageng wewalungan puniki. Mangkin semeton lanang sané ngamongin wewalungan. Mangiswari, sarwa lar mangkarasatem. Mam sarwi swarwa apnuyati swarga twamati twi pati. Duké muni désa swarganta, aja sira nyangkala nyangkali ring sang anangun karya. Mangké ingsun amrihina kang prawatek ing sarwa dosanca. Gumetang bang nanamah nulih puja ring swarganta mawali ring Sang Hyang Iswara. Patulung urip puja ring Sang Hyang. Yung sang sadi jati puspeng toyang sateng gandem wagenir jutir nama. Catur padu Brahma Dewang Bang Warna Mama Penuya Sarwa Satu mijil pura sirga muni mijil saking daging tangharwane. Mangké pusira sing sang anangun karya. Bang Mama Dewa. namah suaka. Ngelantur mangkin ulang. Angkat, Pak. Wisnu. Angkat. Stiti Dupang Dipang samarpayang suaka. Dah, kita sang rai pada saromino sira sang eka pramana mangké kenak sira mulih maring swargan kaliya. Wireh wus pinuju dén tirtan ira Sang Hyang Siwa Waisnawa. Majaya jaya walungan puniki mangké ya, Pak. Inggih, risampun punika puput, kirang punika sané utawi canang oyonan sané kaomongin nika pertama kematian ring arep. Nomor kalih ring Asukerta wara nugraha, wangadek maring madya disa, panca warna panca rupa tan hanwani. Wangardi sarani sarwa wangsa sarwa kurma, daging daging. Kenyam nak, kenyam. Sohanania. Daging daging jatu wisni. Jengit, jengit. Yus, wangi sarani mawayuman batu pada rai pada sang sang jatu sepatu tangan wali. Wali maring utara lan maring. Balik, Dut. Risampun puput ngidar kantos ring jaba, wau kan. Inggih, atur. Sampun pakéling titiang majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami nanang istri kerabat. Tiang inggihan puniki nyobiahang utawi ngatur uningan inggihan F. Aryo sakadi puniki sampun tumawi puput kapuput antuk Ida Resi. Inggihan punika galah sané mangkin nénten mendasing mabakti satua niki mapapada adi. Sané wau sampun kabaktian nika wewalungan sami sampun. Inggihan Ida Dané nénten mendasing mabakti. Nah, titiang majeng. Niki wewehin titiang malih pisan. Baga upakara serati lan panyadé sampun serati panyadé. Baga upakara sami sampunang mantuk. Sampun titiang matur, titiang matur pangampura. Gedé pason. Bojok celia. Bojok celia. Nah. Inggih, Ratu, Ida Dané krama adat sareng sami. Sang sapasira sané jagi Kemudian ring segegong. Lah, dah, dah, dah. Jalan, jalan. Jadi, dua orang, ya, jalan, jalan. Jalan kan 1 meter, jalan. Jadi, yang ini jangan apa ya, apa gitu, model. Pang sing iraga ngajuang jalan-jalan sing disiapkan. Pang disiapkan. Nah, pang pusat. Wakil panitia punika polih ring balé. Lingga tangan utawi tanda tangan ida dané sané wénten ring jaba. Pamekas puniki lanang-lanang mangda prasida gumanti. Punika pakeling titiang ring ida dané sareng sami mangda jalan. Mangdane minakadi daftar abdi nika antuk lingga tangan utawi tanda tangan suang-suang. Antuk ring palinggih-palinggih sami. Rauh ring upakara. Rauh ring linggih pedagingan, ring pacecaron, taler rauh ring jaba sisi. Punika paletan kapertama dumun, anggén nyuciang lingga, linggih Ida Betara. Terus. Inggih, santukan sampun mamargi pararesikan ring Ida Sulinggih, aturang titiang raris ngutpeti satiti nganut pamargin puja sanggraha purwaka lan puja sila sanggrama duéné suang-suang. Taler rauh ring panyejek jangkepang sami. Lantur sané sampun kajeroan raris rauh ka jaba sami. Yén sampun puput, genahang malih ring genah upakara duéné. Raris mapurwaning arjang duéné. Yén sampun ning genahang malih, yén sampun. Pancalingga. 1 jam kalau nah, 1 jam. 1 jam. Astawang pakundangan duta duéné. Ring pangénter mangda nampak. Hyang Sang Hyang Sri Panca Durga. Wah, payu tejo aso. Mana jenabung? Pakemit sakti wates ring Setra Gandamayu. Dateng, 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 kita mangke, kita mangke. Ada, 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 ada. Belum live, belum live. Masuara. Ada, ada, ya. Mancang kumirincing suaraning gentora. Masuara. Masuara genta kita. Kemudian Hyang Sang Hyang Narayana, manados Ida Resi Pujangga Waisnawa, lan anuane asenjata panca. Paring Ida Surya. Dateng, dateng maring pangidaran buana, maring. Nggih, ring ayam bang kelod mangkin. Ring caru kuning kauh mangkin terus. Caru ireng. Mangku titiang tunas nampak iki. Sampun pacang iki, iki, iki. Pacang margiang. Ya, titiang nunas kali bos. Jangan malu. Mangku titiang menengnyané di tempat terbuka. Nggih, sampunang diilih-ilih dateng panggih titiang. Niki nampak titiang niki. Nggih, nampak-nampak titiang niki, niki kono ngadeg mangda ten doh. Ambil ke penyujuk. Nah, nika, nika jero mangku sira kal mamargi. Nika kekalih. Nggih. Nah, nika nyujuk, wénten nyujuk, wénten ngedoang malih bos. Buka, buka kadut né, do, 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 ketiada saungané mangda ten suwi malih bos malih. Mrika kawitin saking Bambang Pedagingan ring Kaler Kangin. Ring Padma dumun. Siap, nika pamarginé, nggih. Mangku jujur. Nika, siki enten tirta. Pakalih, pakalih, tirta pakalih. Ayo, alat. Nggih, mangku nika bukan masih siki panjang kanan. Nggih, nggih, tiga, tiga kali. Banyak ini, ya. Nggih. Iki malih nggih, patah. Niki nggih gelang, mangku. Terus bolong nggih gelang. Oh, yang gelang. Terus bolong nggih gelang, nggih, terus bolong nggih gelang, sangat duit, nggih. Sampun. Mangkin puniki sané siosan mamargi kan kaum. Dumun, wusan punika nyujuk, wusan nika kedukan. Nggih, kagedong mun nggih. Sami, sami, nah, sami. Sami sané anyar nika bagus nggih. Rauh kalukung sisi kauh. Nah, cap nyanyi ring dija ngadeg wonten drika. Nggih. Kelantur. Jero Mangku Dalem Batan Kendal. Santukan puniki sampun kacarca ring panitia pacang ngunggahang pedagingan. Nggih, dengan di. Indik pedagingan nénten mapurwa. Indik pedagingan nénten ngider. Niki tunggu niki. Wantah pedagingan pemerintah Sunalingga malih pas ngider. Langsung dumun ngadeg. Sini. Sané mapurwa malih bos wantah daksina linggih. Bau pacang mapurwa daksina. Kuda titiang. Majeng ring Prebekel Banjar Anyar punika ring Gedong Ratu Mas. Ring linggih Bapak Prebekel Banjar Anyar punika ring Gedong Ratu Mas. Raris. Sareng kangin punika ring Balé Murda, Mangku Pura Puseh ring Naga Basuki. I Wayan Brega panyade punika ring Mekel Gedé. Bedangin puniki genahne. Mangku Beji punika ring Mekel Gedé. Kalungkap, taler sampun puput, sampun puput. Durus raris kawitin ayah déwéné ring soang-soang palinggih. Sané ring Padma, wantah tetiga, ring luur, ring madya, kalawan ring akah ring sor. Taler asapunika ring akahnyane mangda wénten soang-soang irika. Taler makakalih gedung ring Kori Agung. Penting wénten kecek nggih. Ring angga griya mangda wénten kecek siki-siki bagi-bagi sida sampun. Inggihan mangku paneduhan punika ring Mekel Ketut nggih. Ring jaba tengah dangin kori punika, ring jaba tengah dangin kori punika nggih. Mekel Ketut punika mangku paneduhan. Sané ngamel Mekel Ketut punika sampunang dumun genahang. Kocap niki wénten, wénten niki. Jinah bolongnyané, wénten jinah bolongnyané sami. Nggih, jantos dumun komando kalih bos. Sané cingak-cingakin kénten nika. Sekretaris adat durus dumun, anu, pertimir nika sekretaris adat. Sami mriki, mangda matur mriki. Mari punika ring Mekel Pradnyan, ring jaba tengah sisi kauh. Mekel Pradnyan nika amongan mangku panti utawi mangku mari. Sané napi mangku panti, mangku mari. Ringan nika ring Mekel Pradnyan, ring jaba tengah punika ring sisi kauh. Mangku istri. Mangku istri ring dija niki? Mangku istri. Mangku mriki. Makin, makin dulu. Oke, dulu, tiang sana dulu. Boleh, tiang apa? Jangan pembangunan. Niki apa? Niki tu, niki tu. Siapa tahu asal aku kan ini. Sambil sirat-siratan titiang pamlapas Pasupati. Meneng ke Bima Purwa Daksina. Di depan pawedan, ku di depan pawedan. Mangku maju. Pasti untuk di punyan kayu nyanang. Daksina. Sané sampun pundut, becikang irika dumun, barisan dulu. Alon-alon ya, alon-alon. Ibu, mabanding, mabanding dulu, Ibu. Album di jaba dadi baik jebos manggidan penari niki mirengang gong. Itu dua misi yo. Guru pendidikan. Terus, terus, terus. Nggih, duaning kedah sapunika, majeng ring polih amongan untuk peragengan duwau, mangda sayangin. Nggih, malih pisan sira-sira sané polih amongan untuk peragengan, lantur punika apik nggih. Amongin rina kalaning lelenggihan mangkin. Nggih. Ring Sarati, raris segahan dumun. Ring dauh pawedan, segahan irika. Ring sisi dauh pawedan, masegahan irika. Kita ngawitin siki. Kita sampun masegah, masegah nih, masegah. Masuk. Udah sama lagi. Malih pisan, ring jero mangku, yadin sané wau pacang ngunggahang palinggih. Malih bos, puput mapurwa daksina, pacang nglinggihang malih pisan daksina linggihnyané. Wandanan ri sepadedun paduka Hyang Kamimitan Agung. Lamakane natan kekening tulah pamidi. Tuan kocak Hyang Hyang ni Sang Hyang Mahadewa. Wang ngadep maring pascima, ring para jana makabehan. Langsung, Bang. Langsung, nah. Nika praraina di muka. Dan balik niki ampun praraina. Nggih. Nggih. Sidang nika. Inggih, sané masilih asih ring palinggih suang-suang, durus. Kak, asiki dulu. Surat titiang majeng ring Pak Teguh Tama, mangda jén rageyan puniki can niki ring Kori Agung. Pak Teguh Tama. Lanang kekalih ambil ayam bébék duéné pacang ngamargiang cucu kawedan Ida Sulinggih Ida Pranda. Lukat dumun ring Ida Resi. Ambil ning, ambil pengrobodan. Pengrobodan di sana pukul, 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 sampunang suwun, Mbok. Tirta-tirta sami dumun. Ibu, Ibu, sané mundut margi. Sané sampun polih amongan, lantur raris mamargi nggih. Ten numplek irika. Ke surya dumun nggih, ke surya. Mamargi, mamargi nih. Cucukannya, ajengan cucukan sampun. Pitamba bangkit sampun kapaica, mangda mamargi wénten dumun niki, sida rauh ka jaba, lantur sampun indik pamargi pangayah. Kadi bos-bos mangda sida lantur ka jaba dumun. Nggih, terus. Ih, kalau Pak Didi manis. Cik ada. Karena saking riki kadang nyerahkan mangkatan bentuk ya. Ya, mangkuk. Upakara puniki aturang ki pamuspan ring Inggih tedunan pamuspan puput. Antuk gumantinang nyapa minakadi ri sapangrauh Ratu sesuunan titiang sareng sami mangkin titiang pamit sareng pangampura. Asapunika taler pakéling antuk titiang ring Ratu Ida Dané krama adat sareng sami, diwau wénten minakadi pamlaspasan arja, rehning suang-suang kahyangan drué sampun mangkin madué arja, inggihan iriki ring Kahyangan Puseh sampun wénten kekalih arja, ring Prajapati taler sampun kakaryanan arja, iriki ring sajeroning Balé Banjar taler sampun. Cek, cek, cek. Ini di speaker. Pangéder caru katiwa nih. Yén sampun kita amangan Gusti Kanang Wangsu pada lasana. Wajah saruang ira kabéh sanak putu. Sampun amangan Gusti. Ayo kita luput tinggalaken rahayu sang kali maka marwati kalakan. Gusti Kanang Wangsu pada lasana. Sanak. Kediri mangda siaga sregep. Dateng kini mangké lah, mangké sampun ngawau Kanang Wangsu pada lan sekarang. Muga rastu tatu sida karya sida paripurna nata kecuali ini. Marwati Kanang Kayangan pusah maning jagat Sangulan. Mangkana saturan sida dalam sida karya mangké yang ini. Om Sri Yam Buan Tuan Pun Buan Kusipam Buan Tuan Pun. Om Sri Yam Buan Tuan Pun. Om Sri Yam Buan Tuan Pun Buan Kusipam Buan Tuan Pun. Om Sri Loka Begawan Kenir Brahma Wisnu Swara Dewan Satikam Pastikam Sewang. Yoni Catur Wakara Brahma. Marwati Kanang Pascima wataking buta bukti setan lamakan anak ngambuk pada hani kunang kayangan, pusah Marwati Kanang jagat Sangulan wong sri empuan tu pun nomor tu sekarang udah namah. Ijak kamu nah.